Ansou mwahu, rosolah, kahrehda se kapehse pwurehng baptismih, pwurehng wia extra class. Maing Semet Koht, Lapalap, baptismih, se pwurehng ih, kapai koaros me pein ih, ni kiheng me pid nan irail en Rico mehn Rico. Ahi pil kapai duwe se kapwurehng, pahn kapehse wia kapwaiada Kalahngan, kalahngan, samsas koaros, ketikihong kisasi oaralap mwahu, meleilei, de popohl, kisasi kan en sehse lel, kisasi kaudok pahn rahno. Nan patohwan kisasi koaros, de kihda nan roll number 10, kisasi kapai, nan patohwan kisasi. Eri, sapwellimen Koht popohl me kin laudsang uwen me kitail kin wehwehki, ahpw pahn nekid mohngiongimwail oh amwail mihmi lel Sises Krais, met oh pil pahn kohkohla.